Alors lui, je vais me le faire parce que ça fait 1 heure qu'il est en stationnaire. Hein. Ça commence à sincèrement me gonfler. Là. Tu fais quoi, toi là? Montre-moi tes papiers, s'il te plaît. Là. Qu'est-ce qui est marqué, là? Armée de terre. Ok, c'est un Français, c'est un patriote. Enfin, j'espère. Allez, on se le refait une dernière fois. Il est passé où? Ah, il est là. Fais-moi un sourire. Un petit sourire. Voilà, c'était un test du P900 sur un hélicoptère de l'armée de terre française. Vous voyez, il y a... C'est marqué dessus. Allez, tchuss les amis, tchuss.